Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim. Adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'i ikhwaninal muslimin. Wa qala radiyallahu anhu. La yahwihi makanun wa la yuhsihi zamanun, kana qabla an khalaqaz zamana wal makan, wa huwal ana ala ma huwa alaihi kan. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa melimpahkan berbagai macam nikmat karunia-Nya kepada kita. Shalawat salam semoga selalu tercurah terlimpah keharibaan junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan para sahabat serta semua pengikut ajaran beliau ila yaumil qiyamah. Meneruskan bacaan kita masih masalah akidah. La yahwihi makanun, artinya tiada meliputi akan Allah Ta'ala itu oleh tempat. Tiada meliputi akan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu oleh tempat. Wala yuhsihi zamanun, dan tiada menentukan akan Allah Ta'ala itu oleh zaman. Berbeda dengan kita, kita ini ada tempat, ada masa, ada zaman, ada waktu. Jadi kada meliputi akan Allah oleh tempat dan kada menentukan akan Allah oleh zaman. Kana qabla an khalaqaz zaman wal makan, wa huwal an ala ma huwa alaihi kan. Artinya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dahulu daripada bahwa Ia menjadikan akan zaman. Jadi sebelum zaman ada, Allah sudah ada. Jadi kada menentukan akan dia Allah tadi oleh zaman, karena sebelum zaman ada, Allah sudah terdahulu. Adalah Allah Ta'ala itu dahulu dari bahwa Ia menjadikan akan zaman dan tempat. Dan adalah Allah Ta'ala sekarang, sekarang, al-an, sekarang, yaitu atas ada Ia Allah sedia, tiada berubah-ubah daripada sedianya. Syahdan, wajib pula atas tiap-tiap akil balig bahwa mengetahui barang yang wajib pada hak Allah Ta'ala dan yang mustahil atasnya Allah Ta'ala dan yang harus baginya Allah Ta'ala. Nang wajib kaina 20, nang mustahil lalawanannya yaitu 20 jua, yang harus satu. Dan demikian lagi wajib pula atasnya mukallaf mengetahui barang yang wajib pada hak segala Rasulullah, segala rusul, segala utusan Allah, yaitu ampat kaina. Dan nang mustahil atasnya ampat jua, lawanan daripada ampat nang wajib. Dan yang harus bagi mereka itu, yaitu satu. Yang terkandung sekaliannya itu, nang wajib bagi Allah 20, nang mustahil bagi Allah 20, nang harus bagi Allah satu, nang wajib bagi rusul itu ampat, nang mustahil bagi segala rusul ampat, nang harus bagi rusul satu, itu terkandung kesemuanya itu, sekaliannya itu di dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi di dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di dalam la ilaha illallah 20 sifat nang wajib, 20 sifat nang mustahil, satu nang harus. Di dalam Muhammadur Rasulullah ampat nang wajib, ampat nang mustahil, satu nang harus. Nah, gitu. La ilaha illallah hisni. Menyimpang sedikit. Ujar Nabi dari Allah Ta'ala. Lalu ini ngarannya hadis qudsi. Dari Sayyidina Ali, dari Sayyidina Husin, dari Ali Zainal Abidin, dari Muhammad Al-Baqir, dan seterusnya. Dari Allah Ta'ala melewat malaikat Jibril alaihissalam. Napa ujar Allah? Nabi nang manyampaiakan maliwat malaikat, disampaiakan oleh Nabi, Nabi manyampaiakan lawan Sayyidina Ali, Sayyidina Ali manyampaiakan lawan anak sidin Sayyidina Husin, Sayyidina Husin manyampaiakan anak sidin lagi Ali Zainal Abidin. Bunyinya la ilaha illallahu hisni. Bermula kalimat la ilaha illallah itu, ujar Allah, adalah benteng pemeliharaanku. Man qala la ilaha illallah, siapa nang mengucap la ilaha illallah, dakhala hisni, berarti orang itu masuk di dalam benteng pemeliharaanku. Wa man dakhala hisni, siapa yang masuk dalam benteng pemeliharaanku, amina min azabi, orang itu aman daripada azabku. Nah, jadi kada gampangan la ilaha illallah diucap di muntung, hati membujurakan. Mudah-mudahan kita meninggal dunia dalam keadaan mengata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa nang akhir perkataannya habis imbah itu kada baucap lagi la ilaha illallah, masuk surga. Ujar dalam kitab Parukunan Jamaluddin, dakhalal jannah ma'as sabiqin, masuk surga beserta orang-orang nang terdahulu. Nya orang masuk surga ni ada nang terdahulu, ada nang tadudi sedikit, madang giliran. Orang nang akhir umurnya la ilaha illallah masuk surga badahulu. Jadi untung banar urang mun meninggal dunia la ilaha illallah, untung banar. Kayapa am jar supaya meninggalnya la ilaha illallah? Di antaranya jalannya sebagaimana Nabi kita sudah memberikan nasihat, yamutul mar'u ala ma huwa asya alaih. Seseorang itu meninggal dunia atas apa pekerjaan ketika hidupnya. Jadi matinya tergantung ketika hidupnya. Lagi di dunia pang rajin bazikir jua, insyaallah waktu meninggal nyaman ai maucap la ilaha illallah. Ada orang handak meninggal dunia koma. Orang koma tu kan bisa kada kawa bapandir lagi. Sakalinya tangah malam tang mambaca Quran ja, nyaring, balagu ja pulang. Aneh jua nih, sampai nang manunggui takajutan. Nah, sigar jar abah. Sakalinya imbah membaca ayat itu kada sing pandiran lagi sampai meninggal. Iya, sakalinya ujar nang anak, abah nitu katuju banar baca Quran, terutama ayat nang dibaca nitu tadi. Bila sampai ke ayat nitu sidin ulang-ulang. Pas habis umur nitu jua. Napa ayatnya? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ranai sakalinya. Kada lawas, innalillah. Ayatnya napa artinya? Wahai jiwa nang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, wahai roh yang tenang, irji'i, pulanglah engkau, kembalilah engkau ila rabbik, kepada Tuhan engkau. Pulang artinya meninggal dunia. Radiyatan mardiyatan, hal keadaan ridho dan diridhoi. Fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah engkau ke dalam surgaku. Urang Kandangan, kada usah jauh-jauh mencari urang Kandangan. Adapun Tuan Guru Anang Sya'rani Arif Martapura, ujar guru, Abah Guru Sekumpul bakisah, sidin itu meninggal dunia ketika membaca hadis nang bunyi hadisnya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ujar Nabi bersabda, siapa akhir umurnya la ilaha illallah, masuk surga. Meninggal ratan baca hadis itu, ya Allah. Ada jua tuan guru nang dizikirakan, ujar sidin, aku ingat haja tuh ai. Tazikirakan urang nang ingat. Tuan guru handak meninggal, ujar, garing bangat. Jadi nang anak kah, nang cucu kah, nang minantu kah, kada tahu pang. Kan disunatakan, laqqinu mautakum qaula la ilaha illallah. Urang nang handak meninggal tu ditalkinakan di talinga la ilaha illallah. Maamalakan hadis nitu, nang di higa ni membaca ai jua, la ilaha illallah. Ujar sidin, aku ingat haja. Lalu sidin mangatik tasbih. Tangan sidin bagarak. Tasbih sidin di tangan haja nah. Tasbih nini lamun di kantong atau di tangan, dikatik kada dikatik, diketik lah, artinya diketik tu kaya ini, kada mun dikatik kaytu. Itu katikan ngarannya. Dikatik jua lah nah. Lawan tasbih tu nang bagus kayu atau batu. Batu biasa aja gin kalo, mun jamrud kalo dicuntan urang pulang tu. Kalarangan jua kada kawa nukar. Nah, kayu kah batu kah nya ada rohnya. Selama tasbih tu ada di awak, selama itu orang itu ditulis bertasbih, walau waktu itu kada dikatiknya, kada dipakainya. Fadilat membawa tasbih. Jadi tuan guru tadi nah, jar tangan sidin bagarak. Tapi muntung sidin diam. Kada tahu napa nang dibaca. Mungkin zikir di kalbi haja lagi, zikir janan hati haja lagi. Habis tangan sidin ranai, hinggan manakah? Lalu sidin bahinak nang terakhir, Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berpulang ke rahmatullah tuan guru. Kandangan jua. Amalan sidin sehari berzikir 10.000. Salawat 25.000. Membedai sasuai aja. Guru, jar ulun, minta pang amalan pian. Kada kawa tuh ai ikam maamalakan amalanku. Apa garang guru amalan pian? Aku tuh ai bazikir sehari 10.000. Oh. Meneren dalam hati, jakanu kada kawa jua maamalakan. 10.000 salawat, Umi 25.000 sehari. Almarhum. Jadi ujar Abah Guru Sekumpul, bahari buhan Kandangan nang panah kada tatulak ka Sekumpul, cukup mengaji ka Guru Kasim aja, Sungai Kalang. Ya bahari tu Guru Ijut nih, almarhum. Guru Zuhdi badua banding lawan Guru Syarkawi. Mulai basepeda, badua nitu kada sing pisahan. Bilanya ka Sungai Kalang, lewatnya ka kampung ulun situ, Jalan Gang Harapan. Ulun lagi bahingusan aja. Bujur, lagi kakanakan nang bakaliker lagi, sidin tu sudah mangaji. Kada mangarti ulun urang kamanaan bajurut nang badua tu kamana. Sapida mini bahari. Basandang tas, kada tahu jua napa dibawa urang. Ih, sakalinya urang mangaji ka situ. Ih, sakalinya jar Guru Martapura, urang Kandangan nang mana kada kawa tatulak ka wadahku, cukup ka wadah Guru Sungai Kalang. Itu urangnya alim. Nah, nang ulun kisahkan tadi, Guru Sungai Kalang tadi, nang handak meninggal. Allah. Ujar sidin, aku munnya meninggal kada usah dikubahi. Kada nang bapasan lah, bila aku meninggal ganaliakan kubahku. Kada usah dikubahi jar. Tagal urang nang mangubahi, nah kan jangan dikubahi. Artinya nang kaluarga ni kada usah. Ih, cuma anak murid sidin nang pina baduit nitu aja, saikung bata, saikung semennya, saikung ininya. Kada apa ai bakubah tu supaya nyaman urang jiarah. Iya kalo. Dihatapi supaya jangan kahujanan mun hujan, dilampui supaya nyaman malam batarang. Nah, itu hikmahnya bakubah nih. Jadi nang apa tadi, 20 nang wajib bagi Allah, nang 20 mustahil bagi Allah, nang harus satu bagi Allah. Kemudian nang ampat nang wajib bagi Rasul, mustahil ampat bagi Rasul, nang harus satu, itu masuk di dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ujar di dalam kitab Sifat 20, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu 24 hurufnya. Coba kita hitungi pang. Lah, lam alif dua, ilaha tiga, lima, alif lam lam ha ampat, berapa? Sembilan. Muhammadun mim ha mim dal ampat, sembilan tambah ampat, 13. Rasulun ra sin waw lam ampat, berapa? 17. 17 tambah alif lam lam ha ampat, 21 aja lah. Mana kurangnya? Kalau di dalam Sifat 20, kalau kada hilap ulun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu 24 huruf, bertepatan seharian samalaman tu 24 jam. Maka diharapkan siapa nang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hurufnya 24, maka mudah-mudahan mahapus dosa nang 24 jam. Kita ti menghitung 21, berarti salah hitung kalo. Ini kita nang salah nih. Apang di kitab nih urang kaya itu. Lam alif dua. Kaganangan menghitung ngaran bahari guru ini nah. Mim ha mim dal lima aja lah. Ya, ada nang aksara, menghitung aksara bahari ya. Gawian pondokan nang kada gawian. Ya, ngitung aksara ini, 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 ini aja lah. Nah, lam alif dua. Ya kalo? Ilaha tiga kalo? Lima. Illa tiga. Illa tiga lah. Nah, delapan. Illa delapan pula. Tiga lah. Tiga sudah. Alif, lam, lam, ha. Tiga tambah ampat. Nah. Delapan tambah ampat, 12. Mim, ha, mim, dal, ampat. 12 tambah ampat, 16. Ya. Ro, sin, waw, lam, ampat. Apa deh? Ha. 20 ah. Nah, 12. 20 lah. 20. Nah, alif, lam, lam, ha. Nah, pas eh. Pas surang jua, surang nah. Nah, 24. Salah hitung. Jadi 24 huruf la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apabila dibaca, maka diharapkan, ujar Habib Usman Batawi, mahapus dosa nang 24 jam. Lamun orang wali abdal, di antara amalan wali abdal nitu membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1000 sehari. Jadi jangan kada nyaman-nyaman jadi wali abdal. Orang saraba 1000. Itu nang semacam aja, belum lagi nang ininya, ininya, ininya. Nang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ni 500 garis miring 1000. Jadi emang kada 500, emang kada 1000, paling kada 500. Sallallahu ala Muhammadnya 500 atau 1000, astagfirullahnya 500 atau 1000. Itu nang sakurangnya sehari, salabihnya kada berhitung. Adapun setengah daripada segala sifat yang wajib bagi hak Allah Ta'ala itu 20 sifat. Nah, ini adalah nang rincinya nah. Nah, 20 sifat. Jadi berarti kita belajar aja memuzakarahan kitab Hidayatus Salikin ini sama dengan jua tabaca sifat 20 jua. Fikihnya ada jua, tauhidnya, fikih ada, tauhid ada, tauhid dulu lah, fikih ada, di ujung kena adab atau tasawuf. Bemuzakarahan aja nih, saling ingat-ingat. Nah, kada kaya ini ulun kada tabaca jua. Jadi hikmahnya tabaca ya lah, tabaca. Jadi kita ni sama-sama belajar lawan muallif Syekh Abdus Somad Palembang. Cuman tugas haja nih belain. Ulun mambaca, pian mandangar. Ya. Mun wayah ulun kada kawa hadir, barang ai siapa kah mambaca kan. Nang tukang kamera nih kah kan ya, Bang. Nah, napa tadi? Adapun setengah daripada segala sifat yang wajib bagi hak Allah Ta'ala itu 20 sifat. Pertama, wujud, artinya ada. Di sini langsung aja nah. Ih, ringkas. Kedua, qidam. Nah, langsung aja. Artinya sedia. Ketiga, baqa, artinya kakal. Keempat, mukhalafatu lil hawadis, artinya bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Kelima, qiyamuhu ta'ala binafsih, artinya berdiri Ia dengan sendirinya. Keenam, wahdaniyat, artinya esa, esa, tunggal. Ketujuh kudrat, artinya kuasa. Kedelapan iradat, artinya berkehendak. Kesembilan ilmu, artinya mengetahui. Kesepuluh hayat, artinya hidup. Kesebelas sam'un, sama, artinya mendengar. Keduabelas basar, artinya melihat. Ketigabelas kalam, artinya berkata-kata. Keempatbelas kaunuhu ta'ala qadiran. Nah, sini kaya inilah. Kaunuhu ta'ala qadiran, artinya keadaan Allah Ta'ala yang kuasa. Jadi qadiran ini kalaziman dari kudrat. Kalau kudrat itu sifat ma'ani, maka qadiran atau qadirun itu ma'nawiyah, sifat nama jar guru. Jadi zat Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat dengan kudrat, maka disebut namanya qadirun. Jadi qadirun tu artinya Allah yang kuasa. Zat Allah bersifat kudrat, disebut qadirun. Jadi qadirun sebutan Allah nang bersifat kuasa. Allah bersifat kudrat, lalu disebut yang kuasa. Jadi kalazimannya nih, ya, Pak. Jadi lazim Allah Ta'ala itu bersifat qadirun karena sidin bersifat kudrat. Dalilnya gin sama kalo di dalam sifat 20. Qadirun, yang kuasa, mustahil, yang lemah. Dalilnya yaitu dalil sifat kudrat jua adanya. Jadilah kalau kita perhatiakan di sifat 20 itu nang musti dihafal dalil-dalilnya itu hingga 13 sahaja. Kenapa? Karena sisanya nang tujuh, mulai qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun, dalilnya bersamaan dengan kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Jadi nang musti dihafal Qur'annya dalil nih 13. Wujud dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah Ta'ala jua yang menjadiakan tujuh patala langit dan bumi dan barang antara keduanya. Amalannya patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Qidam artinya sadia, mustahil didahului adam. Dalilnya huwal awwalu wal akhir. Allah Ta'ala yang terdahulu dan akhir, kada bapamulaan, kada baakhir. Amalannya banyak-banyak syukur yang menjadikan ia muslim dan mukmin jua adanya. Baqa artinya kakal, mustahil dihubungi pana, dihubungi adam. Ya, dihubungi adam atau pana. Dalilnya semalam, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dan kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak ingat mati, supaya ia boleh banyak istighfar jua adanya. Mukhalafah lil hawadis artinya bersalahan Allah dengan nang baharu. Mustahil mumasalatuhu ta'ala lil hawadis, bersamaan Allah dengan nang baharu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah Ta'ala jua adanya. Memberi tasbihnya mengucap tasbih. Qiyamuhu ta'ala binafsih, Allah Ta'ala badiri dengan sendirinya. Mustahil Allah tiada badiri dengan sendirinya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Innallaha laghaniyyun 'anil 'alamin." Sesungguhnya Allah terkaya daripada sakalian alam. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia manyatakan hajatnya kepada Allah Ta'ala jua adanya. Ujar Abah Guru Sekumpul, qiyamuhu binafsih itu artinya Tuhan tu sugih, kaya, pamurah. Mun Tuhan tu sugih, kaya, pamurah, tinggal kita haja lagi manyatakan hajat kita lawan Tuhan. Ya Allah, pian sugih, pian pamurah. Tulungi ulun. Fafirru ilallah. Mun handak lakas kabul, batawasul ka kalampaian. Baca dulu wasiat sidin. Wasiat itu kalampaian kepada anak cucuku nang ziarah ka kuburku, bacaakan aku Al-Ikhlas 13 kali, sholawat 14 kali, Fatihah sakali, Al-Falaq sakali, An-Nas sakali. Imbah itu hanyar, ya Allah, dengan berkat Datu Kalampaian, kabulkan hajat ulun. Napa hajatnya? Ini nah, handak badatang, mudahan ditarima urang. Umpama. Amun kami bahari lagi di dalam pagar, hajatnya napa? Mudahan dapat manjawab ulangan. Satiap kalian tuh bilanya handak ulangan pasti ziarah. Alhamdulillah. Urang tuntung, tuntung jua. Bahkan disuruh guru bahari saban malam Jumahat ziarah di Kalampaian, bamalam lagi. Nah, ujar guru, kami bahari bajalan ka Kalampaian, han bajalan. Mulai dalam pagar Kalampaian tu manuju pal bajalan aja urang bahari. Nang dibaca jar sidin Yasin 41 kali, jar guru murid bahari. Artinya sama ai guru ni madahakan kami aja nang bajalan nang kaya itu, buhan ikam wahini basapeda. Biasa ulun maamalakan tu sakali sahapa. Yasin itu ulun baca di Kubah Kalampaian mulai magrib sampai jam 1 hanyar tuntung. 41 kali. Asa hilang burit. Artinya rasa kada baduduk lagi. Katur nah. Alhamdulillah. Marasani mambaca Yasin di muka kubah datu 41 kali. Jakanya kawa jar mintuha, ujar mintuha, lamunnya kawa mambaca Yasin tiga malam baturut-turut, malam Rabu, Kamis, Jumat, tiga malam baturut-turut 41 kali Yasin, insyaallah datunya baungkai. Tapi huhuasnya ganal. Ujar mintuha ulun, aku manggawi ratan baca Yasin katikih naik nang kaya kalambu. Kada, artinya nang kaya apa kalambu. Handak dihadang kalu pina hibak awak. Ini mamarinanya nih. Ulun mendengar langsung kisah dari mamarina sidin nih. Abah sidin ni punya kakak ngarannya Guru Zainuddin. Ya kah? Zainuddin kah? Ya kalo. Bin siapa? Abdul Ghani bin Muhammad Sa'ad bin Syihabuddin. Abdul Jalil bin Syihabuddin bin Datuk Lampayan. Nah, Guru Inut nih, oh, kami ngiau Guru Inut lah. Ngaran sidin Jainuddin. Sidin bakisah nu ulun langsung, alhamdulillah, kebetulan sidin takana hakun bakisah. Kami jar sidin mambaca Yasin 41 kali di Kubah Kalampayan. Tangah malam nitu gugur ular kaya guguling. Kaya apa ganalnya guguling? Mandabau ular gugur. Habis jar sidin kawan di higa. Nah, asalnya banyak nah. Melihat ular, ularnya ganal tapi handap. Jakanya ular nang normal kaya guguling tu panjang banar. Ini ular-ular jadi-jadian aja nih. Hadam Datu Kalampayan manakutani dulu. Bukah jar sidin urang habis. Aku ni jar sidin handak bukah jua. Tapi bahuku barat banar. Bahuku ni nang kaya ada nang, jadi handak badiri kada kawa, paksa ai hadangi. Paksa mahadangi. Sakalinya jar sidin ular tadi hilang. Panglihat aja ada ular, sakali hilang nang ada Maulana Asy-Syaikh Muhammad Arsyad Al-Banjari Kalampayan. Baikung Datu Kalampayan manjurungi oleh-oleh. Sidin kada maampaiakan pang oleh-olehnya napakah, utas kah, apakah tahu ulun. Dibari sidin anu benda. Lawan dibari sidin doa kalo. Nah. Napa tadi kisahnya tadi? Qiyamuhu binafsih itulah. Kita ni berdoa mungkin termasuk ulun, bahkan terutama ulun nah, ya kalo, berdoa tapi pangabulan. Nah, di antara jalannya supaya lakas tu ada wasilah. Wabtaghu ilaihil wasilah. Jadi tata caranya kalau kita ke Kalampayan itu jar, baca dulu wasiat sidin, jangan kada. Nang tadi Al-Ikhlas, nah, diulangi pulang nah. Al-Ikhlas 13 kali, salawat 14 kali. Bujur kah? Kada tapaling kalo. Apa saya lah? Al-Ikhlas, Qul huwallah 13 kali. Qul huwallah. Salawat 14. Terserah haja salawatnya. Ujar Abah Guru Sakumpul, sallallahu ala Muhammad kah? Punya salawat. Handak panjang salawat Ummi misalnya, ya kalo. Hanyar nang tadi sakali-sakali, Fatihah sakali, Al-Falaq sakali, An-Nas sakali, hanyar berdoa, ya Allah, berkat Datu Kalampayan, mudahan napa doa kita, nah, insyaallah kabul berkat si Tuan Wali tadi, yalah, insyaallah. Wahdaniyat, biar menawar sedikit nah. Artinya tadi esa, mustahil berbilang. Esa zatnya, esa sifatnya, esa af'alnya, mustahil berbilang, ta'addud. Dalilnya, qul huwallahu ahad. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia, napa? Melihat fi'ilnya Allah Ta'ala pada tiap-tiap kejadian jua adanya. Jadi melihat sesuatu yang terjadi di alam semesta nang kita pandang ini adalah perbuatannya Allah. Karena hakikatnya nang berperbuat hanya Allah. Misalnya ada nang mati, meninggal. Nah, kenapa jadi meninggal? Allah Al-Mumit. Pada hakikatnya nang menyebab memati ya lagi lah. Nah, ya kalo, Al-Mumit yang mematikan. Melihat orang sugih, Allah Al-Mughni nang menyugihakan. Melihat orang, apa lagi? Dapat musibah, Allah nang Al-Mubli nang menimpakan musibah. Melihat orang nang alim, Allah nang maalimakan, ya kalo. Dan seterus-seterusnya. Melihat nang aneh-aneh, nang ganjil-ganjil, nah, kembalikan kepada Allah. Subhanallah. Melihat papuyu bakacamata jar. Sakalinya nang melihat nang bakacamata. Papuyunya kan bakacamata pang. Artinya melihat nang ganjil-ganjil. Masya Allah, subhanallah. Termasuk melihat bintang kalau semalam, bila kita tuh melihat bintang, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Pandang bintang, banyaknya di atas langit, bagusnya bintang, berkelip-kelip, siapa nang tukang cipta? Allah. Lalu ai baca, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar, maka kita diberi pahala sebilang-bilang bintang di langit. Kudrat artinya kuasa, mustahil lemah. Dalilnya, innallaha ala kulli syai'in qadir. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tawadhu, tiada takabur jua adanya. Karena amun takabur, takut kalau pinda diubah Tuhan. Karena Tuhan kuasa merubah-rubah sesuatu dengan mudahnya. Kan orang nang takabur tu karena ada sesuatu nang dibanggakan. Bangga dengan kekuatannya, bangga dengan kekuasaannya, bangga dengan macam-macamnya. Sombong, awas. Man tawadha'a lillah rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah. Siapa nang tawadhu, Allah muliakan. Siapa nang sombong, Allah rendahkan, hinakan. Contohnya Fir'aun, raja nang zalim, nang mangaku Tuhan lagi. In ana rabbukumul a'la. Karena sombongnya dihinakan Allah. Fir'aun tinggalam di laut. Ujar riwayat Fir'aun tu di tangah laut beiman, tapi kada ditarima lagi. Nang sudah handak mati, ini beiman tapaksa. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun jar. Oh, nang kaya ini kisahnya aku beiman dan aja lawan Tuhannya Musa Harun. Tapi nang sudah nang habar habis. Kada tarima lagi. Jadi amalannya orang yakin Tuhan kuasa, jangan sombong, tawadu haja, jangan sombong. Iradat, artinya Allah bakahandak atau manantuakan, mustahil targagah. Dalilnya fa'alul lima yurid, Allah mamparbuat apa nang dikahandakinya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, apa amalannya yo? Bahwa ia syukur terhadap nikmatnya dan sabar terhadap bala musibah. Karena kita ni kada sunyi, kadang-kadang di atas, kadang-kadang di bawah. Minta maaf lah, jaka nang badagang nih, bahanu payu, takana hari hujan nang bajual es, cair. Cair esnya. Maaf lah, artinya kada payu nih. Nah, ayo ai, kada kawa ai. Nya Tuhan bakahandak. Tapi berkat sabar, man sabara wajadal faraja. Nah, ingatakan tuh. Bila syukur ditambah Tuhan nikmat, bila sabar ada kena wayahnya Tuhan memberikan kalapangan. Nah, jadi adab kita dengan Allah nang manantuakan, bila nang sampai kepada kita nikmat syukur, bila nang sampai kepada kita musibah mudahan kawa sabar. Ilmu, panjang lagi lah. Ilmu artinya mengetahui, mustahil jahil. Dalilnya napa? Napa ya? Innallaha bikulli syai'in alim. Alim kalu leh. Wallahu bikulli syai'in alim. Asa ada alimnya aja. Sebenarnya dalilnya di Quran tuh banyak. Iya kalo, mawakili aja sabuting tuh. Nang berhubungan dengan Tuhan alim nih, dan Allah Ta'ala itu dengan segala sesuatu alim, mengetahui. Amalannya napa? Bahwasanya ia napa yo? Takut berbuat dosa maksiat, sabab karena Allah Ta'ala tahu perbuatan jua atau hal ehwalnya jua adanya. Kaya di mana kita berada, Tuhan tahu. Ada seorang murid disayangi banar oleh gurunya, lalu dihirii oleh nang lain. Napa jadi nang saikung ni disayangi pada nang kita nih? Lalu guru manahu. Ujar guru, ah, cemburu nang lain nih, aku sayang lawan nang saikung nih. Ai ja kena ada wayahnya aku handak mambaritahu apa sababnya jadi saikung ni balain pada nang lain. Sehingga ini sudah kisahnya masyhur aja, rancak kita mendengar. Si guru tadi memanggil murid-muridnya, "Wahai murid-muridku, ada tugas. Ini burung saikung sorang, terima. Ini pisau sabilah sorang, terima. Tugasnya sumbalih. Cari tempat nang mana urang kada nang melihatnya." Bah, ujar nang saikung, nyaman aja ini. Jadi buka bajauh. Ya, jaka bahasa kita tuh mencari pohon nang pina taganal basasambunyi, sumbalih. Saikung ka situ, ya Allah. Pina di hihiga gunung, ya Allah. Pina pelinga-pelinga kadada, sumbalih. Nang saikung mungkin tajauh lagi, masuk ke dalam guha. Kadada lagi, sumbalih. Ringkas kisah, semua murid tadi datang ke hadapan gurunya dengan membawa burung yang sudah disembelihnya. "Guru, selesai tugas." Datang nang disayangi tadi membawa, "Guru." "Nah, napa jar guru kada disusumbalih?" Jar, jaka bahasa kita, jar nang kawan kira-kira, "Ma, ngalihnya kaya menyembelih burung." Oh, kada tasumbalih lah. Ternyata apa? Jawabannya ini nah. "Ulun, guru ai, sudah berusaha mencari di mana tempat orang nang kadada melihatnya, cuma pangarasaan ulun, keyakinan ulun, ternyata di semua tempat tidak ada tempat yang tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada tempat yang tidak diketahui oleh Allah Ta'ala. Jadi ulun ni rasa dilihat Tuhan aja. Jadi pahaman si murid nang seikung ini kada ada nang melihatnya kalau termasuk Allah. Amun Allah Ta'ala melihat tarus, tahu tarus. Nah, ini buhannya ai, jar guru. Jadi kusayangi pada ikam teh beritaan, tahulah nyawa. Tauhidnya kuat. Masya Allah, mudahan kita diberi kaya itu jua lah. Iya, sarasa-rasa dilihat Tuhan aja. Lalu ngarannya muraqabah. Latihannya muraqabah itu ya sembahyang nih. Allahu Akbar. U'budillah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ihsan itu, ujar Nabi, adalah engkau ketika menyembah Allah, yakinkan atau rasakan sarasa-rasa melihatnya Allah, lamun kada melihat jua, yakinakan ikam nang dilihat Allah. Nah, itu muraqabah. Jadi kalau dalam sambayang sudah latihan rasa dilihat Tuhan aja, rasa diperhatikan Tuhan aja. Di luar sambayang kena, ya kalo. Di luar sambayang pun sarasa dilihat Tuhan jua. Jadi latihannya di sambayang dulu. Jadi kaharatan banar urang lah, lamun kada sambahyang, sudah bapadah, "Aku sudah ingat haja," jar, biar kada basambahyangan, nang sambayang haja bahanu kada tapi ingat. Kaya itu aja dulu logikanya tuh lah. Maaf lah, kita nih, kita nang sambayang aja gin nang mulai Allahu Akbar, bacaan aja lah, itu gin bahanu hati kita ke mana-mana lah. Muntung sudah jikir tuh. Maginnya nang di luar nang muntung kada bajikir jua bapadah ingat, amun kawa jua harat banar tuh. Paling pangarasa aja. Wallahu a'lam bishawab, barilaan lah ala kadarnya. Mudah-mudahan kita senantiasa dibimbing Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Allahumma anfa'na 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma asturna ya Allah satrikal jamil wastur ayyub muallimina 'anna wa la tazhab min barakatihim 'anna ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashr jami'il athar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minkum. Bismillah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, Allahu Akbar.